Mata upo e lua se fulu. O upo faitaulanga ma le au faipule le nu upe au i le taua. A e alu atu e taua i se taua ma lo fili. A e ilo atu solofanua ma kariota. Ma le nu e sili ona to otele i ante oi. A wane e fefe i ante i latou. A wao i ante oi e ova lo watua. O le na ave ina e oia i le nu o ai kupito. Ala talatau no utau tau. Ona fala talatau tu leo le faitaulanga. Ma tau talatala i le nu. E whapea antu i ate i latou. Isa ra e lue. Whalongo mai ia. O outou fala talata antu i le aso nei e tau le taua ma o outou fili. Awane i whaavaivai o outou loto. Aua tou te fefefe. Aua tou te mantatau. Aua foi tou te ngatete i ante i latou. Awa o Yehova lo outou watua tou te o maia. Na te taua i la outou taua ma outou fili. Na te whaolaina outou. Ia whai atu fo ile au whaipule le nuu, ia whape atu. O ai se tangata ua whai aso na whale fou, ai le iwha auru whale ina. Ina alu o ia. Ina fo atu ilo na whale, ne ioti o ia i le taua. O na wha auru whale ina i lea e se tasi. O ai se tangata ua whai ase tō vine, ai le iwha atatanga ina. Ina alu ia. Ia foi atu ilo na fale, ne ioti o ia i le taua, o na whaatatanga ina i lea e se tasi. O ai foi se tangata ua la whaile Feagaiga ma se whawhine whai mana wā. Ai le i whatasia, ina aluia, ina foi atu ilo na fale, ne ioti o ia i le taua, o na whai ile o ia ma wā se tasi tangata. Ia toe tau talatu fo ile au whaipule le nuu. Ia latu whape atu. O ai ea se tangata e fefe, ma whawai vailo na loto. Ina aluia. Ma fo i antu ilo na fale, ne i whawai vai loto na uso e peio lo na loto. A uma fo i o na tau talatu o le au whaipule le nuu. O na tofia le i lanto wali e ave au e taita ina le nuu. A e whala talata i se a ai e taua i le taua. Na e wala au atu le ia i aola le taua. A whai fo i e tali mai i latou i ante oi. I nā ola ia. Ma latou wha noa whai totoa i ante oi. O nā vea i leo tangata ume mawai ma e au mai taulanga i ante oi. Ma latou au auna i ante oi. Ai a whai e le mawhai ate i latou o na whai o se ringa ma oi. Ai fia tau lava i latou ma oi. Ona e si o ina atu ai lea. Pe atu ina mai fo ia Yehova lo watua i ante oi. Ia e fasi o tia tane umalava o ia i le pelu. Na o fafine, ma tamaiti, ma manu vai wha, ma mea umalava o i le a ai. O le oleo uma o iai e te vetea mou. E te ai fo i mea o fili. Wa fo ina mai Yehova lo watua i ante oi. Ia whapea na e whai a ai umalawai matuawa wa ma mau ma oi. E leni a ai o nānu. Ao a ai o nānu e fo ina mai e Yehova lo watua ia te o e whai mou tofi. A wane e whaola ina i se tasi ola. Ai e matuawa umatia i lātou. O sā he ti ma sā amori. O sā kanana ma sā perise. O sā hivi ma sā iepuse. E pei ona whetalai mai o Yehova lo watua ia te oi. Ina nei lātou awa o mai ia te outou e whai e tusa ma lātou mea inusia umma. Wa lātou whai e o lātou watua. Ona outou anga sala i lea ia Yehova lo outou watua. A whai whai e tele ni aso e si o inai se a ai. Ma tau waile tau waina ia maua. A wane e whaatau ma oi o na la au i tā i le matau. Awa e te ai ai. Awa e te tai lalo e whai ai se mea i le si o ina o le a ai. Awa o le la au o le whanua mo tangata ia. Na o la au e iloa e le ni la au aina ia. E te whaatau ma oi ma tai lalo. E te whai a foi se olo e whawhea ngai ma le a ai. Lua te taua i le taua se ia whaato i lalo ina.